gur mágad amas. So ní sagam an mission duine fearr le normal UN ar aonrod ach siú denmid panmid trí lá seo. Tá trí rud a gceiste gom a dhéanamh maidin más féidirlumm. An chéad ceann ná cuitim scéal farsantéideach mas le cadas go céim chuí gur tháinig mar an stop seo. Rud éigean faoin eolaíocht ar chur trasna, so má hagad macha seo agus tá cuioine agat ar rud éigean faoi gné éigean den eolaíocht. Beidir go macha cinál spéisiúil nó ábhrú agus beidir go cuioine ó ríséir be me sásta agus an trí rud ná rud éigean faoin gcuí a aibrín an eolaíocht go gineolaíochta. So rud éigean faoin eolaíocht é hen. So is mór méidir sin de tuairt faoi leiste de cinál fuidir nóméid nó penóméid mar sin feicimid linn. So an teideal cinál leisteach atá mar seo na Tóraíocht an Imdhíon-fhaireachais agus tá chun chuileir a bhíú an sin Tóraíocht tásamh an céir sin tá beidir bhfuil Tóraíocht díormla agus Gráineolaíochta agaí. Tá mi se á léh fi lá agus sin an príomhfá go bhfuil an teideal sin ar an lécht go bhfuil cinál léh seo fi lá agus an sin riselum go bhfuil neart Tóraíochta i gceist leis an cinál lobar íon an eolaí chumach. Bí muidir Tóraíocht rudí. Tóraíocht bhhaile ar lá bhfuil muidir Tóraíocht na fíorne an bhfuil béle feicil. Beidir bhfuil beidir nach bhfuil orintí. Ach an Imdhíon-fhaireachais sin rud éigean a bhíneó mé machchan seo. So sin an gnéad an eolaíocht beidir nuair agan tú an pobl seo ní na leachtaí seo beidir uair éigean a machchan seo Géineolaíochta ar an gcuincap seo beidir go sé tuair agad faoi hanahin beidir nach bhfuil. So fág mé seo ar lormar tá cinál scéal farsanta ar fad inste ag más agus sábháil sin ámarin chu me siú in Aifric Theas thosa má meachamáile lia tá mar sin gáile inis agus le díúisteach agus lámas báil tá coplúrad ó heh cúra eolaíochta de a chamuid a bheith in ar nintin. So má tá muidir ná an picú seo a chur ar nintin bé linn. So tá is agan go leir bhfuil choras i míach aganú i mín choras agan. Sin fá nach mímuid tí an tamíoch sin fá gomuid an tréidir na víris agus ruí mar sin. Ach beidir nach bhfuil agad beidir nach chuine tú beidir bhfuil agad bhfuil cá gnéide tá an cuid inmherithe an cuid a rugtar linn leis agus atá cinál seasta agus nach naíonn agus tá an cuid atá feite agus atá iúnathe. Téinte sin in iúnt den na rudaí a hagan orm. Sin fágad na bíon vaccín agus ru mar sin. So tá gá gnéad an rud agus leiste den choras i míach feite an rud atá iúnathach tá gá gnéide sin chumá tá an cuid cealach agus an cuid lunach agus an difriachta dún dárad ná an cuid cealach bíonn sé díúisteach ar ceala agus ceir tá mícheart le ceala ar geala istí na grochaní agus an rud lunach tá sé díúisteach ar rudí atá sreabatí blur. So sin an rud atá faoi. Agus be muid díocha díúisteach ar ceann amháin den rudaí sin. So be muid díúisteach ar rud cealach. So sin an choras míach cealach a bhíonn sa díúisteach ar ceala atá rud ag an mícheartlo. So sin ábhar na cainte seo tá muid caint ar rudaí ceala atá mícheart ar bhealacha cint. Agus beidir nachhfuil is agad gur an chuí airbíonn sé sin. So an chuí airbíonn sé sin se anna chosú leis an rud seo an ban rusta ar bhealacha tá agan ar fád an san picnic leictrach. Gach ceall bíonn a chud credentials a hashbont ar bhealach. So cá sé rudí a hashbont ar romcla an chill. Agus ní bháin rud amháin nach caiise na míltú rudí a hashbont ar romcla ceall. Mar bhfuil sé tashbont rudí sin marítar é. Catú rudí a hashbont go bhfuil tú kosher mar bhfuil marítar. So sin na rialacha. Agus an rud atá an ná má hashbontan tú rud éigean ar romcla an ceall nar cheart a bhain sin marítarú. Agus rudí an leid a maríonú ná an leid seo an tíchéil strastóra. Bouncers mór míocha ach bouncer cinál díon chum bouncers le gona. So agus chuann siad an piléir de chligan má tá tú taispont rud nar cheartar bheith hashbont. So sin na rialacha agus níos an gné eile den rud seo tá gur hairteach ná an ailse. So ní ramid leir leis an faoin ailse go fóileach agus céimhaint atá an ailse leis an ggóras an míach. So sin an rud a táid chuna bheith caiint faoin ar ire. So tá an chaint leanta seo faoin ailse agus an ggóras an míach beidir go leanú go ar chunéigen atá ailse ortha agus a bhór cogus a bháin leis an ggóras an míach. An dulchan cín chuid an dulchan cín is fearr agus is dócha sí ó héh an lech le ailse na leanta seo bainan sé leis an choras an míach a úsáid le díúisteach ar ailse. So cén chuoin aibríonn sé seo? Well aibríonn sé ar bhealach anchosú leis an chuige ná an bríon an rud a hashbon mar second dochain. An bonús atá le ailse ná socha nó mutations. So sin an rud as a thugan ailse dún go handúil. So tarlíonn rud éigean instant DNA, bíonn botún instant DNA, agus ligan an botún sin cad do kill
gColáiste. So sin a hálíonn sin an rud as a dagan ailse go handú. So seo an picú mas meat, so tá seo na ceile tá agat in do chorp gach rud a déanamh mar cheartú déanamh ag obair son do chorp fad. An aibetá an na níos tarlíonn botún I ceall amháin agus de bhar an botún sin tá ceall an cill sin in an gColáiste agus a héanamh VEID wath leis sin. So an rud atá an na findin aigen fan cill aigen ahrú aigen a ligan cadó a ráú déanamh. Agus tá sé inisí gníomhú son hain, má tá sé gníomhú son hain, tá sé déanana cópaní có hain agus faoihearra bíon máil an agus bíon ailse an. Agus sin go banúsach an chuidir mó an ailse sin an chuige dagan sé art. So chunas doling lech lei sin, well, is féidir leis an choras I míoch ceallach doling lech lei sin an chuí go ramuid I caint faoi hanahéin. So tá an ceall na banú rusta fad atá a chahabheige a haispont, má tá rud aigen ann nar cheart a bheith sin, so tá sóchan ann tá cumas ag an choras I míoch é sin eicil, agus an cill sin a bharú. So tá sin andóchasach tá sin iontocht, so tá choras agan chun na cealla a bharú, agus ní hamháin go naibríonn sé ach gur sin é a bonús de réir roinntá Tóraíocht atá tríis arbeirt le coppla bliana nús sin an bonús tá leis an choras I míoch. So ní tá daoine ann nach chreideann gur bé bonús éhlóide an choras I míoch ná tríd in aig ailse tríd déine cinnte go bhfuil gach rud a déanamh mar is ceart cinál pólíní míle tucha an chorp gur bé sin an bonús tá leis seachas patagíní nó virus an víris agus ruúdi mar sin. So tá an Tóraíocht sin an táhachtach agus é bonús anna chuid duna bailí a héimúding lech le ailse. Teoiric eile atá bunathe sin agus tá an óliacht I gcónaí ag tógáil na rudí atá an hanahéin. So sin an chuí atá de gobar mar ólathe tá fálam agus ag géirí tuiscitáil an teoiric leir tá an sin hanahéin agus sin tá géirí chur leis. So má tá an Tóraíocht sin ann, má ghlacinn tú leis go bhfuil an choras I míoch an an doling lech le ailse agus is cosú go bhfuil, tá sagad go bhfuil mar tá an ailse a stoppa leis an choras I míoch a dhíú isteach an ailse anna chuid dul chun cín ba dhéanamh leis sin. Má ghlacinn tú leis sin, well, is féidir a rá bhfuil cén fá má tá choras I míoch ionintach seo agan go bhfuil ailse ar chuoine. Agus ceann na Tóraíocht an sin ná seo cinál pictúnú cartún den Tóraíocht a thugan sin agus an Tóraíocht atá ann tháinig chun cín just couple blianach in really. Ná go bhfuil choras I míoch agat agus tá choras I míoch cosúla sin príomhthir seo. Ach bíon puile, bíon rudí nach bhfuil an choras I míoch an anna aithint, churann an choras I míoch stop le go leor den na sóchan seo a déitach ailse chairt ach chuideach chu tagad sin tríd agus sin bíon ailse art. So sin ceann an Tóraíocht atá ann, roinnt pápéirí mór míltacha ag tacht leis an Tóraíocht sin le déanaí seo coppla ábhair chuig na sé bhliain ó hin. Seo an chuí aibríonn just mar ólas faoin chuí aibríonn an ólaíocht aibríonn an ólaíocht tríd rudí churmach in fáiltiúchan agus bíon fáiltiúchan ar levéil éagsúla brath ar cibhéad measc atá ar an iris ina bhfuil an fáiltiúchan sin. Tá na fáiltiúchan tá an iris seo ar bar ar fad an bhréimire, so tá an bheas ar na papéirí seo, agus tá na papéirí seo a rá na sóchan na mutations a chur an ailse ort tagann siad tríd na puil sa gcóras I míoch go bonúsach. Agus bhí muid I géirí tógáil sin agus muid I dtíorúisteach ar na sonraí iontacha atá bailithe ag ar gcórsan san ratan, so tá rud aigeanna ar dúchtúir an UK Biobank agus tá 500,000 duine treéis páirtí nachas an taighde seo. So 500,000 duine agus tá leis na sonraí tá ar fáin sin tá agan go leor rudí tá an génetip ar fad agan, so tá agan go bonúsach cá bhfuil na puil sna críothar nuas na choras I míoch atá na duine sin. Agus tá tú ná dtíorúisteach an sin agus rá, OK, na duine is mó a bhfuil puil acha a ligean isteach na sóchan is mó a bhfuil bail nó, aníd sin na duine tá fáil ailse. So sin cuitin rud a dhéarmúid isteach ar, aníd sin, so an féidir an fistrií anamh sin. Agus an freigar ná, ní féidir. So níl baile, níor aibre sé. So níor aibre sé a churbe, níor aibre sé bhí formúid tara nach romansása leis, mar is tara dúiltach é,
ach táirn sin mion minic in san eolaíocht agus cáú ghlach leis an tar dúntaach chumáil sin tar dearfach agus becheart iirecht na dhéanamh na tarthaí dúntacha chumach mar bhú chur na tarthaí dúntacha amach be cléine in san gcóras. So ní raibh sé sin na churbe agus thug sé sin ar an goráis na pápéir seo a bhí agrá agus tá an ord bheasa na pápéir seo pápéir tá i mar an tréimar mar bhí mé rá tá a rá go bhfuil an ailse ort de bhhar go nélíonn na sóchan seo tríd na bearnaí go bunasach. Díann go isteach ar na pápéir seo agus ar bhain mion analíse dhéanamh na pápéir seo fuamarach go siad go thomlan inas go thomlan mícheart. Agus sin rud éigen eisteach agus tá sé gilas go thomlan mícheart de bhhar ar chúisní statistica mathematiciúil a bhhain leis an chuigin ansin an analís. Agus rud a bhí so chum dairlinn do bhhar sin mícheart chum a papra amach rá bhil sé sin mícheart, agus sin é chuoin aibíon eolaíocht a bhís chumá chun duine bháin rud éigen fantastic tá an deis a gatainú go na aig ach so chumú é seo amach mór an ag an am céine chur drám eile fao tear go raibh leis an luteach amach chuir siad san papra amach, so tá sé inis ag an taighde ag tuntu in aigen teorm sin ní hééis sin mar an chuoin naibríonn sé. So tá rudí eile taobh hirdó agus híal mé gur mach sé spéisiú díreach é seo úsán mar bhealach le smuoine faoin eolaíocht go Géineolaíochta. So cé fá go raibh sé sin ann, cé fá gur fáilisiú é seo mas rud go raibh sé go thomlan mícheart, beidir gur chreid siad go raibh sé ceart, agus tá sin táirlinn sin táirlinn sé go néantar dulcail cín píosa ar bhFisic de réir chéile ach chum é seo sús chumá Declaration of Interest, bíonn sé seo ag bun na papéir ar fád agus dearann sé ag bun seo the authors declare no competing interests, right? Agus dus an tau nóid cinn sin nachrá si páirteach in éon chomhlacht a bhí taobh hir den taighde seo nu a nachach buntáiste an taighde seo ach ar bhealach tá elephant sa seomra. Agus an elephant sa seomra ná go mbíonn tóraíocht de chinál eile ar siúil chumá, so táid rá bhil becheart táid le bhhain bheith múineadh an hain mar ólathe mar chuoine tá ag tóraíocht na fíorne. Tá go cineálacha tóraíochta eile ar siúil le ólathe chumá. Tá rud ar dugann tú gohairns na Stát Aontaithe bhfuil an taighde seo banathe rud ar dútar tenure. So cílíonn tenure go bhfuil postbún agat, go dtí bhfuil tenure agat na Stát Aontaithe tá tú sclábhí, tá tú cineál le gobar choúir beo choir gur féidir a déanamh. Tá níir sin brúán. Agus tóraíocht tenure a bhíonn ar siúil le go leordaoine ní bhaint nólaíocht réimh sí eile chumá. Agus is cléan na mór mílteach sin chumá, mar má aon tú chuid na fáilte chuin seo chun siad le de charm bathe. So jo tú postbún as chuid na pápaí mór seo, má éireann le na pápaí mór seo chu seo. So tá cléanta ann. Agus thug sé sin ar an sin smína bhar an gceist seo díoch leríochtnú leis de nu beidir nó agam ach tá nuair a dhéann tú nuair chuoinn tú seo chun sé ordainn sé ceiste an bhfuil tú ná an muineadh agad as an eolaíocht a chuirbheith. An más rud ag bhfuil daoine ag tóraíocht rudaí nach tóraíocht na fíorne tá gceist leis. Cé chuig gur féidir an muineadh agad as ag tóraíocht poist agus a tóraíocht go leor eile. Cé chuig gur féidir an muineadh agad as an eolaíocht agus is ceist mór mílteach sin na réimte seo le daoine ag cinál ordú ceistení faoi vaccín atá le fada agus faoi an vírus faoi coronavírus agus faoi cholathirt. So chudas gur féidir muineadh agan as an eolaíocht. So smuoine mar sin ar fad píosa agus riseal an bhfuil cinál coppla gnéad in ceistin. So ar an Gaeilge sios ní creid go tas an eolaíocht. Ní irtar ort ghlacha le aon rud gan i cheistú. Tá fáiltear chuilganna rudí a cheistú ach an naibbatá ann níl an ámagan, níl támagan gachar ceistú. So mata tú gur rud éigen cheistú tá anna chuid aibre geist leis níos, tá anna chuid cúnra geist leis anna chuid léhorta geist leis tá anna chuid cáilíocht, well, ní mé rá nach féidir le den éon cheistú mar an cáilíochtaí acu ach tá neart aibre le déanamh mata tú gur miontuiscint bheith ar choileadh tá ábharúil le ceist mar sin cheistú agus tá na mís a mína aibre geist le rud éigen mar sin. So, agus an rud eile rilam rá ná is choras tas an eolaíocht seachas cnúsach ólais. So ní irtar ort ghlacha le choileadh beo ach tá an chorasach má. So an choras tá an le chuirtar ag amach ceistú tre, tá fáiltear daoine cheistú, tá obair a gceist ceistú. So ní féidir rud ag na cheistú gan an obair a chuirteach, ní cheart rud ag na cheistú gan an obair a chuirteach. Ach tá fáiltear bheith rud rudí cheistú agus is choras é a dhéanann féin cheartú.
So sin an rud faoin ólaíocht is choras atá de hir ag féin cheartú. So sin an rud atá maith faoi, 5 leis an taobh eile, ná gur choras déanamh atá an. So dá mi go tá beidir go ród. Is choras déanamh tá an níl sé gan lucht, níl sé gan cléinte, tá sé á rith ag daoine, ach mar sin hain feimíonn an choras féin cheartú go handú. Feimíonn sé beidir go gcuireann sé mail ar an ólaíocht, chuig go bhfuil cléinte an agus go choras déanamh tá nach feimíonn sé. Agus an rud dearnach beidir ag mé libh leis ná gur bhfuil cinenne le déanamh gcónaí san ólaíocht. Caithfidh cinenne dhéanamh céir é an ólaíocht gur cheartú bheith á dhéanamh. Céir é an ólaíocht ceart domsa tá ólaíocht go maith má tá sé fónteach nó má tá sé spéisiúil. An ólaíocht is fearr bhealach fach sé fónteach agus spéisiúil agus mór an tuairne sin má tá leat. Ach tá cinnte le déanamh chumá ag muide mar phobal, céir na rudí gur cheart gomach ólathe Tíoiriciúil agus bí cheart gomach, agus sin ceann fáinnig go má an sásta bheith seánniu, mar tá cinál córa gur cheart a bheith an idir an pobal go hamlan agus an choras ólaíochta. Bí cheart a bheith ag déanamh plé chugus cúteamh fú céir na ceisna, céir chuchuige, céir na rudí cheartú na bheith Tíoiriciúil. Tá go leor plé agus cainte faoi cuasaí inslocht hiirge, muide cainte sin dúr copnóid hen mé agus más agus tá cinnte faoi sin chomá, céir an féidirlinn an ólaíocht agus an dulcan cín inan Tóraíocht agus AI agus é seo ar fad a chur inéireacht den cinenne déana. Agus is cuite córa é sin gur cheart a bheith leanúnach agus tá an bhfuil fundúireacht ólaíochta éireann ag géirí sin a chur cin cín sin ceann fána go mission seach ar fundúireacht ólaíochta éireann mission seo a bheith tainte rutnú i déanamh Tomás chun é seo dhéanamh agus tá siad san an-oscailte ó hebh daoine páirte blachas na córáilte seo agus bhí choras na feachtas ach go cuppa bliain ó chuin le fáilte a chur daoine a go smuointí faoine drónaí gur cheart an ólaíocht a thógeal agus is córá leanú na chuis sin is bhfuil dú chuoine just a bheith cinál ar an ólas gur féidir páirte blach gur féidir simime blachas na rudí seo agus go bhfuil daoine oscailte le rudí bhíú agus go bhfuil fáilte réformí gcónaí. Bhí mé chun just cuppa rud eileráin sin ach níl sé táhachtach ach bhil an buchas a gáháil le na daine bhí páirteach san tugraise nóir ceire agus Siobhan Cleary Bert miléin dochtúireachta don chuid atá dúireacht éis críochnú agus buchas a gáháil leis an intasórapach agus an fundúireacht ólaíochta éireann as an mhaoinú a thug sé an taighde seo. Go maith.